Di tur e hotelnan, Aruba ta esun ku e standaard mas haltu den e hotelnan. Zekermente un turista ku ta bin aki den e hotel aki ta un standaard hopi haltu, dus di sinku estrea i mas. I esei mi ta kere ku ta e turistanan ku nos ke na Aruba pa gasta mas pa nos pais i atrobe danki na e e parti di gobernashon ku e parti di safety ta asina bon hinká den otro na Aruba. Ku nos mester bisa danki na Dios ku nos tin un bon, bon den kas un bon gobièrnu ku ta trese e safety level ku tur hendenan ke por kanda trankil i promé ku riba lista ta e parti di safety, dus e parti di seguridat den bo pais. Anto si nos wak rònt di nos kuantu kos ta pasando aktualmente den kaso ki p'esei mi ta kere nos tin ku kuida nos dushi Aruba, kuida nos turista. Pasobra ta esei ta nos pan di kada dia. Mi ta kere esei mi sa wòrdu bisa tambe hopi biaha ku nos turista nos ta nos pan di kada dia. 80% sigur ta bai nos di nos GDP ta bin di turismo. Pa nos di Aruba sigur e ta un placer y e ta sumamente importante tambe pa cada cadena di hotelero sigur sigui inverti den nan propiedad. Tanto bo ta inverti den e caso kinan 106 miyon dollar ku ta un suma sumamente kuantioso i e ta den un bo ta bisa edifisio, e ta hopi bon pa Aruba su branding, pero tambe den e parti di kalidat di turismo ku nos ke sigui atraé. Naturalmente e turistanan ku nos ta atraé na Aruba ta un turista di un sierto nivel i ta eksihí tambe pa bo tin e parti kaminda tin amenities-nan pa lokual ta e hotel ku loke e ta brinda. Den e kaso di Rio nan tin un kadena sumamente grandi mundialmente i na Aruba pa nan a invertí esaki sigur ta algu di aplaudí i awe nos aki nan pa un site visit pa nos por wak ku nos mes kon e industria aki ta desaroyá, pero den e kaso ki nan tambe Rio na Aruba. Rio ta un un bo ta bisa un ehèmpel pa otro kadenanan hotelero ku nan tambe por inbertí den nan propiedat pa elevá nan servisio. Banda di esei tambe ku ora bon una bes ku un un kadena hotelero, un hotel asina grandi, luhoso invertí i e buska kontratistanan lokal, esei ta hopi bon pa nos ekonomia, esei ta hopi bon pa duna nos hendenan mas trabou pa pa ehekutá i pa atrobe trese pan, kuminda riba mesa. Dus esei atrobe ta di aplaudí solamente ora ku bo haña un kadena òf den e kaso ku e Rio Hotel pa invertí enormemente, mionariamente den un pais asina aki.